Señor, sientiyta munani presenciaykita ñañay turi. Sientiyta munani qanmanta, aleluya. Almaymi yakunayasqa qanmanta, Dios Taytallay. Aleluya, Señor. Gracias, qanman kachun, Dios Taytallay. Aleluya, bendito sea Dios. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Waqay llakiymi karqani tutapas punchawpas, wakinllataq tapuwachkan maypitaq Diosniyki. Waqay llakiymi karqan tutapas punchawpas, wakinllataq tapuwachkan maypitaq Diosniyki. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Yuyarinim kaykunata, waqakuni qayllaykipi, takispa kusikuywanmi yupaychasayki. Yuyarinim kaykunata, waqakuni qayllaykipi, takispa kusikuywanmi yupaychasaykiku. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Imanasqataq alma ukuypi llakikunki? Muchas veces, Suyayraq Diosniykipi muchas veces sientiyta atinkichu mana Diospa presencianta. Muchas veces sunquyki rumirayasqa. Muchas veces tapukunki imaynanpim nispa. Pero aquí está. Kunanmi siente Diospa atiyninta. Yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq. Wasimanta ni. Pimanmi Dios Taytallay, qamllamanmi hamuni. Maymanta risaq. Qammi kanki Dios. Tukuy imata apamuyki ni. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Gloria a tu nombre, Jesús. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya, Dios taytanchik. Saminchawasun ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria al Señor. Dios taytanchik alabasunchik, gloria al Señor. Muchas veces ñuqanchik a veces sientikunchik, gloria al Señor, mana sientiyta atinchikchu Diospa presencianta. Muchas veces rumirayan sunqunchik, gloria al Señor. Pero kaypim kachkan Dios taytanchik, ñañaykuna turiykuna. Payqa llumpaytam kuyawanchik, gloria al Señor. Alabanzapas minmanta hinapas pimanta ñuqanchik rinchiman. Manam kanchu pimanpas. Payllamanmi, gloria al Señor. Chaynaqa yupaychasun Dios taytanchikta ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor, kusisqam kachkanchik, gloria al Señor. Chaynallataq saludanchiktaq redes sociales por Facebook, gloria al Señor. Dios taytanchik saminchachun llapan uyarimuqkunata, gloria al Señor. Aleluya, ima sumaqmi Diospa qayllanpi kayqa. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Paywan kawsakuy, gloria a Dios. Allinmi, gloria al Señor. Dios taytanchik vidanchikta cambiaron, chaymi kay wasinpi kachkanchik ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria al Señor. Pay mana kaptinqa, mana payta rimaptinchikqa imaynaya kachkanchikman karqa. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa yupaychasunchik Dios taytanchikman. Aleluya, gloria al Señor, aleluya. Takistinmi suyallachkayki, mañakuspam suyallachkayki, Señornillay Jesús. Wiñaymanñam kutimunki. Takistinmi suyallachkayki, mañakuspam suyallachkayki, Señornillay salvallay. Utqaymanñam kutimunki. Kutimuyña, Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachaysunki. Kutimuya, Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasunki. Almaymi suyachkasunki. Almaymi yupaychasunki. Takistinmi suyallachkayki, mañakuspam suyallachkayki, Señornillay salvallay. Utqaymanñam kutimunki. Kutimuya, Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasunki. Suyachkasunki. Almaymi yupaychasunki. Makiykita Taytay, haywari llaqtaykiman. Makiykita Taytay, kuyakuynikiwan. Makiykita taytay, haywari llaqtaykiman. Makiykita taytay, wiña wiñaypaq. Makiykita taytay, haywari llaqtaykiman. Makiykita taytay, kuyakuynikiwan. Makiykita taytay, haywari llaqtaykiman. Makiykita taytay, wiña wiñaypaq. Hinalla Yupaychasaq payqa munankama. Munani, hinalla yupaychaspa qhawasaq. gloria al Señor. Chaynaqa ñañanchik Nieves Ocampo, Dios Taytanchikpa qillqanwan ñawinchaykachiwasunchik. Amén, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa ñañanchik Nieves pasaykamunqa, gloria al Señor. Aleluya, bendito Dios. Amén, gloria al Señor. Haykan saludanchik ñañanchik Nieves. Amén, gloria. Primera Reyes 3:5, gloria a Dios, aleluya. Alabaychik, gloria a Dios, Dios Taytanchik kawsanmi, gloria a Dios, aleluya. Mayna kuyakuqmi kanki Taytay atiyniyuq. Primero Reyes 3:5, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre. Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria a Dios, aleluya. Jabán llaqtapim Señor sueñoyninpi Salomonta Tayta Dios rikuriykuspan nirqa: Munasqaykita, ima munasqaykita mañakuy, nispan. Chaymi Salomonta nirqa: Serviqniy taytay Davidpa llumpay kuyakusqanrayku, chaynataqa ruraspaykiqa chiqaptapunim munasqaykiman hina allin ruraq kasqaykiraykum kunan sucedisqanpi hina payta bendicispayki. Churikitapas gobernachiwanki yupaychasqaykichik Dios Taytayay. Kuyapayaykuwaya taytay Davidpa rantinpi kay serviqnikitam gobernachiwachkanki. Ñuqaqa warmaraqmi kani, manam ima ruwaytapas yachaniraqchu. Kay serviqnikiqa akllakusqayki runaykikunapas chaynapi kachkani, paykunaqa kachkankum mana mana yupay atina runakunam. Quykuway yachayta chaynapi allin entiendespay runaykikunata gobernanaypaq, chaynapiqa ima allin kasqanta chaynataq mana allin kasqanta entiendespay. Chaynata kaptinqa pitaq gobernanman atiyman? Manam, manam runakunataqa, nispan. Salomonmi chay mañakusqanta Señorpa agradonpi kaptinmi Señor nirqa: Manam mañakamuwarqankichu unay wata kawsakunaykitachu, nitaqmi quri qullqitachu, enemigoykikuna wañuchinaykitachu, mañakamuwarqankiqa entendimientotam allin arreglokuna ruranaykipaq, chaynataq quyki mañakamuwasqaykita. Quykim yachaytapas chaynataq allin entendimientotapas, chaynataq mana chaynaqa manam pipas karqachu kay hina yachayniyuq. Gloria a Dios, aleluya, qipata karqachu. Quykitaqmi mana mañakamuwasqaykitapas, apuyachispaymi achka riqsisqata rurasqayki kawsakunaykikama. Huk rey mana qam hina kanay kanqachu. Taytayki David hina decretokunata hinaspa kamachisqaykikunata kasukuspa munasqayki hina ruraptikiqa unay watakunam kawsachisqayki, nispan. Salomón rikcharispanmi cuentata qukurqa sueñoyninta, chaypim Jerusalén llaqtaman kutirispan Tayta Diospaq contratota ruraspan baulpa qayllanpi animalkunata wañuchispan lliwta kañarqa. Ofrecerqataqmi Diosman allin kasqanmanta, ofrecerqataqmi convidokunata llapallan serviqninkunawan. Gloria a Dios, aleluya, gracias Taytayay. Kay palabraykimanta Taytay, qamya yachachiwayku chaynata, aleluya, ñuqaykutapas. Munasqaykita ruway Taytay, aleluya, makiykupim kaniku Taytayay. Kay haya vidayku qampaq, aleluya, gracias Taytay kachun. Sutiki yupaychasqa kachun, aleluya, gloria a Dios santo. Mayna kuyakuqmi kanki, aleluya. Ñañay turiykuna ñuqawan kaykamalla Dios Taytanchik bendisunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Ñañanchik continúan, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Gloria. Aleluya. Gloria a Dios. Chay Salomón hina mañakurunchikman allin kanman ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor y Dios Taytanchik quykuwanchikman llapanchikman. Amén. Ninmi qillqanpi manas kanmanchu pay hinaqa, hukqa. Amén. Pero yo sé que Dios un poquito. Amén. Aunque sea uchuchallatapas quykuwanchikmanmi. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa yupaychasun ñañaykuna turiykuna. Aleluya. Gloria al Señor. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas más miskim chay kuruwan. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Aleluya. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas más miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas más miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas más miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas más miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Gloria a Dios. Pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukuqa. Gloria a Dios, aleluya, amén. Aleluya, turinchik Miguel, gloria al Señor, himnokunawan. Aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Dios ninchik saminchasunkichik wawqiypani. Gloria a Jesús, ima sumaqmi kay Diospa wasinpi tarikunchik. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús, ñuqanchik hamunchik, Dios ninchik adoraq alabaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi wawqiypani invitamusaykichik himnunchik himnuykichikta kichaykuchik. Gloria a Dios, himno 102. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Pachak iskayniyuq. Gloria a Jesús, aleluya. Señor Diosmi kachamurqa. Suma sumaq churillanta tukuy sunqu kuyasqanta kay pachapi nacinanpaq. Runamanmi tukukurqa huchayuqta salvananpaq. Kay pachaqa chaskikurqa Belén llaqta huntarisqan tambullapa kichkirisqan mana samay tarinanpaq. Tayta maman maskallaspa pesebreman yaykuykurqa. Tukuy ima puñuñayuq animalpas sirikuna urpichakunapaq hisa Jesuspaqqa manam kanchu. Chaymi Cristo chaskikuyki yaykuykamuy sunqullayman. Mana pipas musyarqachu salvaqniypa nasisqanta. Angelkuna takisqanta michiqkuna ninankama. Paykunallam willakurqa hinaspataq adorarqa. Pimanaña musyaptinpas ñuqapaqmi nacirqanki. Ñuqaraykum wañurqanki. Ñuqapataq kawsankipas. Wiñaypaqmi kuyakuyki qamtataqmi adorayki. Pimanana musyaptinpas ñuqapaqmi nacirqanki. Ñuqaraykum wañurqanki. Ñuqapataq kawsankipas. Wiñaypaqmi kuyakuyki qamtataqmi adorayki. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq kichaykuychu wawqiypani himno 52. Gloria a Jesús. Himno 52. Pitaq kayman uraykamurqa Jesús salvaqllanchikmi. Pitaq wakcha nasimullarqa salvaqllanchik Jesusmi. Kuyakuymanta takisun huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesusllay. Gracias, gracias Jesús. Salvawarqanchik, kikin salvaqllanchikmi. Pitaq kawsay quwaqnillanchik, Jesus rantiqninchikmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kirin kuska kallarqa, rantinchikpi wañuqmi. Pitaq huchanchikta mayllarqa, yawarnillan chaqchuqmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqllan. Pitaq salvo kaqtam pusanqa, kuyaqninchik Jesusllam. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kirin kuspa kallarqa, rantinchikpi wañuqmi. Pitaq huchanchikta mayllarqa, yawarnillan chaqchuqmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqllan. Pitaq salvo kaqtam pusanqa, kuyaqninchik Jesusllam. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, gracias. Wawqiypani kaykamalla paninchik continuanqa. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria al Señor. Sayarisun ñañaykuna turiykuna, aleluya, bendito Dios. Gracias Señor, aleluya. Yupaychasun Dios taytanchikta, hermanonchik Percy, testimoniowan hamunqa. Gloria al Señor. Aleluya, bendito Dios. Sayarisun ñañaykuna turiykuna. Aleluya, kaypin kachkan Dios taytanchik. Aleluya, gloria al Señor. Yanapaway taytay, munasqayki ruwanaypaq. Yanapaway taytay, munasqayki ruwanaypaq. Qillqaykita willakusaq, nisqaykitam ruwasaq. Qillqaykita willakusaq, nisqaykitam ruwasaq. Nisqaykitam ruwasaq. Pusaway taytallay, munasqayki ruwanaypaq. Pusaway taytallay, Aleluya, gloria al Señor. Aleluya, ima sumaqmi kurukuna, gloria al Señor. Sunqunchikmanta takiptinchik. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Percy continúa. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios tayta saminchasun wawqiykuna paniykuna. Dios taytanchik saminchasunchik wawqiykuna paniykuna. Amén. Kaypichu tarikuchkanchik, gloria al Señor. Amén. Huk punchawtawanra kay Dios taytanchikpa wasinpi, gloria al Señor, tarikunchik kunan kay punchaw domingo kasqanta. Amén. Gloria al Señor, arí huk punchawmi Dios taytanchik tariykamarqanchik sapakamata. No sé ima ruwakuchkaqtacha o imayna kakuchkaqtacha. Gloria al Señor. Sapakamam yachakunchik imaynam Dios tayta huk punchaw tariykamasqanchikta, gloria al Señor. Maymantam Dios tayta urquykamasqanchikta. Amén, gloria al Señor. Arí chayraykum kaypi kachkanchik payta yupaychaspa, payta hatunchaspanchik, gloria al Señor. Amén. Huk punchaw Dios taytanchik salvaykamasqanchikmanta. Quizá wañuy patanpiña llakikuypi o ima sasachakuypiña tarikuchkaptinchik Dios taytanchik chayaykamurqa, gloria al Señor. Amén, wawqiykuna paniykuna, arí ñuqallamanpas chayaykamurqam, gloria al Señor. Warmallaraq kachkatiy, gloria al Señor. Amén, kunan yuyarini, gloria al Señor. Imaynam mamitay papaypiwan Tayta Diospa ñanninman pusawarqa uña kasqaymanta. Gloria al Señor, arí paykuna yachkani imam Tayta Dios imaynam mañakusqanta, imaynam hatisqanta, gloria al Señor, arí huklaw congregacionpi, amén. Y wiñasqayman hinaqa, gloria al Señor, arí yuyayniy huntasqanman hinaqa ña adolescenteman charuspaqa ñam amigukunawan ña puriyta qallaykuchkarqani. Dios Taytata qipanchaspay, arí kay pachapi arí saqraqa riki siempre ofreciwanchik tukuy imakunata. Kay adolescente kaspaqa tukuy imatam qawarichisunki allinta hina, gloria al Señor. Ichapas taytapa mamata mana kasukuspa otaq amigukunawan, gloria al Señor, qawarichiwanchik kay pachapi tukuy ima kaqkunata, arí sumaqllañam qawarisqaqa. Munayllapaqña imapas, ima munasqaykipas, pero manam chaynachu, gloria al Señor. Mana Tayta Dioswanqa manam imapas allinchu, gloria al Señor. Arí chaynam kachkarqani, gloria al Señor, ña huk punchaw decidikurqani mana Tayta Dios hatinaypaq. Ichaqa sunquypim Dios Taytapa qillqan ña tarpusqaña karqa. Hinachkaptinmi, gloria al Señor, chayna amigukunawan ña puriyta qallaykuchkarqani, hinaptinmi huk punchaw, gloria al Señor, arí huk sasachakuy chaykaramurqa kawsayniyman. Chay punchawmi, gloria al Señor, Dios Taytata yuyarirqani. Chay punchawmi Dios Taytata o Dios Taytaman iñikuykurqani tukuy sunquywan. Yuyachkani, gloria al Señor, a los 17 años. Chay punchawmanta kunan punchawkama, wawqikuna panikuna, Dios Taytanchikta hatikuchkani. Waqastinpas, llakistinpas, kusikuypipas, llakikuypipas, gloria al Señor. Amén, gloria a Jesús. Arí, kay kawsay ninchikpiqa riki siempre hamunqa sasachakuykuna, hukmanyaykuna, unquykunapas, nanaykunapas, gloria al Señor. Hinam chayqa, gloria al Señor. Arí, arí, aycham kachin riki, aycham, runa, runa kay pachapiraqmi tarikunchik, gloria al Señor. Arí, chayna hamuptinpas ñuqanchikqa yachanchikmi pipi iñisqanchikta, pi hatikusqanchikta, maypi sayasqanchikta, sapakamam yachanchik wawqikuna paniykuna. Amén, gloria al Señor. Arí, chayraykum kaypi kunan tiyachkanchik, gloria al Señor. Manachaqa imaynacha kachwan, waqastin, llakistin quizá wañuruchwanñapas karqa. Arí, ñuqa yuyarispay, gloria al Señor, yuyarini mana kay obraman chamuspay imaynaraq kachkayman karqa, porque huk lawpiqa manam arí alli yachachikuy kanchu. Arí, a los 17 años, 18 man chaykuchkaspaymi 28 wasiman chaykamurqani. Chaypim kay Dios Taytapa qillqanta yachaykurqani, chaymantapunim ñawillayta Tayta Dios kichariruwarqa. Gloria al Señor, mana chayna kaptinqa imaynacha kayman kara tomastin, y no sé imaynacha iskay kimsa warmiyuq churiyuqchu, no sé, quizá wañurimanñapas kara, gloria al Señor. Arí, Dios Taytanchikman gracias quni huk punchaw pay urquykamasqanta wak, arí, ñuqam warma kaspay riki animalpa qipan purirqani. Iskaylla kimsalla cabrata michispay purirqani llaqtaypi. Arí, chayna purichkaptiymi Dios Taytanchik qayaykamarqa. Gloria al Señor, manam yachakurqanichu kay Lima llaqtapi Dios Tayta sirviyta. Ichapas ñuqaqa Sierra lawpi animalkunapi pampi estudiastin purichkarqani, chaymantam yunka lawman rirqani. Yunka lawpi radiopi siervanchik Esther predicanta uyarirqani pacha achikyayta, gloria al Señor. Ñuqa nirqani maymantachiki chay warmiqa rimamun nispay. Manam umallaytapas pinsarqachu paywan tisa ichapas no paywan llamkay, gloria al Señor. Ñuqa nirqani maymantachik chay maymantachik pero sumaqllatañam rimasqa riki. Sumaqllañam sutiriqsillam ikun paypaqqa. Hina pacha achikyata siempre uyarirqa karqani. Pero maypacham chay yunka lawmanta hamuruni kay Lima llaqtaman. Hinaspa 28 man charuni huk punchaw tarikuqllataña quichuapi takichkasaku. Gloria a Dios, ari yaykuykuni yatin llaqtaypi naraq rikuriruni, gloria al Señor. Amén. Quichua rimaypi takichkasaku. Hinaspam mañakuchkarqani ñuqa sillachapi, gloria al Señor. Hinaptinmi chay silbapi uyarisqay, radiopi uyarisqay ikuqa rimariykaramun. Gloria al Señor, hatin chaypi mañakuytapas dejaruni uyariyta qallaykuni, gloria al Señor. Chaypi sirvanchik Esterta riqsiykurqani 28pi, gloria al Señor. Chaymi chaypi chayraq yachani maymantam ari pay predicamusqanta, gloria al Señor. Gloria a Dios, ari chaynampatam Dios Taytanchik kay uraman chaykachimarqa. Amén, gloria al Señor. Anchatam Dios Taytaman graciasta hukuni machaqa imaynacha kayman kara wawqikuna paniykuna. Ari ñuqapa tayta mamaymi paykunallam Tayta Dios hatikunku. Ayllunkuna mamaymanta kaq ayllukuna, papaymanta kaq ayllukuna, taytacha mamacha sirviq o taytacha mamachapi kaqkuna, gloria al Señor, hasta kunankamapas. Ari chayraykun quizá ichapas ñuqa wawa kasaymanta mana tiyuykunawan juntakurqanichu. Ari mana quizá mamay fiestata ruratinku riqchu. Ari chaynapam ñuqa wiñarqani. Tiyuykunata, papaymanta hermanonkunata, sullkankunata hawarqani huk runata hinalla, gloria al Señor, mana aylluyta hinachu. Ari chaynam kunan chayraq kunan tiyuykunata qayachkani, gloria al Señor, riqsichikuchkani, gloria al Señor. Dios Taytamanta willarispay, ari cristianon kani nispay, gloria al Señor. Aleluya. Amén. Ari chaynampatam Dios Taytanchik salvaykamarqa wawqikuna paniykuna. Ari Dios Taytaman gracias hukuni kay kunan, amén, mana merecinchu kay obrapi llamkaytapas, gloria al Señor, kay manam umallatapas pinsarqachu kay Tayta Dios obrampi llamkay, gloria al Señor. Amén. Nisqaypi hinapas, ari hamunqam imapas sasachakuypas, gloria al Señor, ichaqa ñuqanchikqa puntamanmi richkanchik wawqikuna paniykuna. Ari ñuqanchikqa richkanchik hanaq pachamanmi. Yachanchikmi pipi iñasqanchikta, maypi iñasqanchikta, mayta risqanchikta, gloria al Señor. Wawqikuna paniykuna, ari ñuqa kaykamalla testimonio, gloria al Señor. Chaynaqa Dios Taytanchik ya sapakamata saminchaskunkichik wawqikuna paniykuna. Amén. Chaynaqa ñuqanchikwan paninchik Cecilia, gloria al Señor. Amén. Gracias hukuni kay uramanta, gloria al Señor. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Aleluya, ñañaykuna. Amén. Dios Taytanchik cada unowanmi kan propósito. Amén. Gloria al Señor. Muchas veces ñuqanchik tapukunchik mano imaynanpiya. Pero Dios sabe por qué, hermanos. Amén. Sayarisun ñañaykuna turiykuna. Aleluya. Yupaychasun Dios Taytanchikman. Gracias, Señor. Aleluya. Bendito Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Ñañanchik Nancy Norma. Kurukunawan preparaykunqa. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa yupaychasun Dios Taytanchikman. Gloria al Señor. Aleluya. Aleluya. Qillqapim niwanchik kanqam terremoto, yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Qillqapim niwanchik kanqam terremoto, yarqaypas muchuypas enteron mundopi. No hay nadie que suelte. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañam kanqachu waqaypas llakiypas, pay sapallantañam alaballasunchik. Manañam kanqachu waqaypas llakiypas, pay sapallantañam. forma, gloria al Señor, takikunawan Dios Taytanchikman yupaychasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik turikuna ñañaykuna, amén. Gloria a Dios. Yupaychasun Dios taytanchikta, aleluya. Ñawikita wichqaykuy. Makikita uqari, aleluya. Kaypim Dios taytanchik kachkan. Gracias taytayayku, gracias Señor yayku. Kuyakuynikimanta, gracias taytay yupaychaykiku. Chaypaqmi unanchawarqankiku. Chaypaqmi Señor salvaykamuwarqankiku yupaychanaykupaq. Sutiki hatunchanaykupaq, aleluya. Gracias taytay, gracias Dios niyay. Hatunmi qamqa kanki, ancha kuyakuqmi kanki, aleluya. Munanikum atiynikita taytay. Munanikum chuya espirituykita. Necesitanikum chay atiynikita taytay. Masyanaykupaq, aleluya. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkanñam Diospa atiynin. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkanñam Diospa atiynin. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkanñam Diospa atiynin. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan hunt'aykuyawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan hunt'aykuyawayku. Diospa hamunantam suyayachkaniña. Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana muraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan hunt'aykuyawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan hunt'aykuyawayku. Diospa hamunantam suyayachkaniña. Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu Taytaypa. Aleluya. Mana kutimuqña. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan hunt'aykuyawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan hunt'aykuyawayku. Diospa hamunantam suyayachkaniña. Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, Kaypim kaypim kachkan Chuya Espíritu, aleluya. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, Munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, Munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Gracias Dios niyay, aleluya. Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy kawsayniykupi, Dios niyay, aleluya. Sutikiman kachun gloria, alabanza, taytayku, aleluya. Gloria a Dios, ñuqawan kaykamaya, gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Amén. Chaynaqa ñañaykuna turiykuna yupaycharunchik Dios taytanchikman. Kunanja, gloria al Señor, Dios taytanchikpaq qillqanta uyarikunanchikpaq. Gloria al Señor, aleluya, ñawichaykita wichqaykusunchik. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya, kaypin kachkan Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna, aleluya. Paymi kachkan ñuqanchikwan, aleluya, gloria al Señor. Almaymi taytay alabasunki ni, gracias Señor. Gracias Dios taytallay, kuyakuynikimanta, Señor amado, gracias. Kaypim kachkanki, Señor. Aleluya, almaymi alabasunki, Dios taytallay. Qampunia tayta rimapayawayku, kay tutapi, Señor, qanmanta munaniku. Aleluya, Señor amado, gracias, qanman kachun. Qanman kachun tukuy alabanza, tukuy adoración, Señor. Dios taytallay. Kaypim kachkanki, Señor, kaypim. Ni sunqumanta ñañay turi. Ima sumaqmi Diospa presencianpi kay ñañaykuna turikuna. Diospa qayllanpi waqakuy, paywan parlaykuy. Kaypi kachkan Dios taytanchik ñañaykuna turikuna. Aleluya, Señor, gracias. Almaymi adorasunki, Señor. Preparay kay sunquyta ni. Preparay kay sunquyta Dios taytallay, qanmanta chaskikunaypaq. Qillqaykita taytay sunquypi churanaypaq. Ukuypi taytay churaykunaypaq. Palabraykiman hina kawsanaypaq, Señor. Aleluya. Gracias, Señor amado, gracias. Qunqurispam asuykamullayki. Qampa qayllaykimanta taytallay. Qunqurispa asuykamullayki Qampa qayllaykiman Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq Mana qanwan almay kawsanchu. Manam kanchu imaypas quykunaypaq Mana qanwan almay kawsanchu. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Pisillapi apamullayki Sunqumanta ni Ichaqa kuyaywanmi apamuyki Pisillapi apamullayki Ichaqa kuyaywanmi apamuyki Manam kanchu quri qullqillaypas Yupaychayta quyki Taytalla. Manam kanchu quri qullqillaypas Yupaychayta quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Manam kanchu quri qullqillaypas Yupaychayta quyki Taytalla. Manam kanchu quri qullqillaypas Yupaychayta quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, Kaypim kachkani. Chaskikuway Tayta, Kaypim kachkani Dios Taytallay. Chaskikuway Señor, chaskikuway. Chaskikuway Tayta, Almaymi alabasunki Señor, almaymi yupaychasunki. Chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Manam kanchu quri qullqillaypas Yupaychayta quyki Taytalla. Manam kanchu quri qullqillaypas Yupaychayta. kachkan Dios Taytanchik, aleluya. Gracias, Señor, Gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios. Amén, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Tajoni Dios Taytanchikman. Kaypi, gloria al Señor, jovenkunaman dirigido karuarku, gloria al Señor. Ñuqaykupaq huk hatun bendición, gloria al Señor. Aleluya, kaykamalla ñuqawan. Pastoranchik ñuqapaq huk hatun bendición, gloria al Señor. Aleluya, pastora. Amén. Gracias, hermana Ceci. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna, gloria al nombre del Señor. Haykam kusisqa Tayta Diospa wasinpi. Haykam kusisqa Tayta Diosninchikpa wasinpi. Amén. Aleluya, yupaychay Tayta Diosta kusikuy, kusikuy. Kaypim Diosninchik, amén. Napaykunchik visitakunatapas, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Visitakuna, gloria al Señor, amén. Llaqta masiykuna maymantaya, Ayacucho llaqtamantachu, Andahuayla llaqtamantachu, Apurima llaqtamantachu, amén. Pero Tayta Diosman kachun gloria. Maymanta kaptiykipas ñuqanchikqa kanchik runa simi rimaqkuna, amén. Chaymi ñuqanchik napaykunchik, gloria al Señor, kay Ayacucho llaqtata, llapa challan llaqtakunata, napaykunchik Apurima llaqtata, Cusco llaqtata, amén. Ale Arequipa, Puno, gloria al Señor, Huancavelica llaqtanchikkunata, amén. Haykam qamkuna napaykunkichik, ñañaykuna, turaykuna, amén. Aleluya, chaskikuychik, ñañaykuna, turaykuna, huk hatun saludota. Amén, waka llaqta, Quillabamba llaqtamanta, ñañaykuna, amén. Chaypim achka achka runa simi rimaqkuna, Tayta Diosta yupaychachkanku, Tayta Diosta servikuchkanku. Amén. Chay llaqta, aleluya, Tayta Dios chayman visitaron, chay sumaqllaña kachkan siervokunapas llamkaykuchkanku. Aleluya, Tayta Diosninchik kamachikuyninta kasukuspa. Hinaspapa yachanchikmi tukupay tiempopi rikukunchik. Tukupay tiempopi rikukunchik, ñam Cristonchik kutimunqaña, ñam ripukusunña ñañaykuna, turaykuna. Maytam ripukusun? Hanaq pachamanmi ripukusun. Gloria al nombre del Señor. Ripukusunchik, gloria a Dios, aleluya. Wiña wiñaypaqmi ripukusun. Wiña wiñaypaqmi pasakusun. Kay pachapiqa kachkanchik tiempo-challam. Chaymantam ripukusunchik. Amén. Kusikunchikmi a la hermananchik Vicky. Amén. Tayta Dios saminchasunki Vicky, esposon. Aleluya. Gloria al Señor, esposon Javier. Amén. Paykuna kaypiña kachkan. Amén. Kay pandemia a veces golpeachkan, pero Cristonchikmi hatun ñañayqa. Manchakunanchikchu kay pandemiakunata. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Llapallan llaqtakunan kachkan golpeasqa runakuna. Pero Tayta Diospa iglesianqa confiakunan Diosninchikpi. Tayta Dios munan paypi confiakunanchikta, chaymi ñuqanchik fiel kananchik, wasinman chayamunanchik, wasinchikpipas Tayta Diosninchikta mañakunanchik. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Nisqaypinapas chay aleluya kay semanapi wakpi karqani, sumaq llaqta, pero chaypim runakunapas huchapakusqaku millayta. Chaypi kachkan layqa, saqrap atiyninwan layqa, chaypi kachkan discotecakuna, chaypi kachkan ñañaykuna, millay huchapi jovenkunapas, jovenchakunapas drogapi. Pero chay ukumantam Tayta Dios uqarichkan jovenkunatapas kay qillqa predicananpaq. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Amén. Haykam qamkuna chaskunkichik haway. Kaypi ñuqanchik kachkanchik radiopi. Amén. Amén. Aleluya. Kay programa allin willakuy hatu hatun bendición ñañaykuna llaqtakunapaq. Llumpay hatu hatun bendición. Ñuqa mana yacharanichu chay ukulao, chay pangoa, imaña sutinpas, chay Quillabamba uku, chay Valle Sagrado nisqan chaykunamanmi las 5 de la mañana chayaykuchkan Radio Betelpi. Amén. Hinaspapas kunanpas kachkanku achka kay vivopi Curawasi, amén. aleluya, kachkanku Tayta Dios saminchachun wak Kurawasi llaqtata Anta, gloria a Jesús, amén, Anta Cusco, amén, chaypim kachkan ñañanchik Cirila, esposonwan, Narciso Valderrama, kunachallan paykunapas ñuqanchikwan kachkan, amén, Tayta Dios saminchasunki, gracias paykuna ñuqanchikwan. Hinaptin kaypi kachkan, amén, Samuel de la Cruz Carvajal, Tayta Dios saminchasunki, turillay Samuel, paymi kachkan Paucarbamba Churcampa, chaysi paykuna retransmitichkanku kay programa Allin Willakuyta radiopi 104.7 FM, amén, paykuna retransmitichkanku, amén, chaynallataqmi Ayacuchopipas imaynaya ima may imayna retransmisorachiki chay programa, pero paykuna nirqaku ñuqayku domingopiqa retransmisisqaku nispanku hinaspapas, aleluya, wak Andahuaylas iglesianchikpipas, amén, achkallaña ñañaykuna kusikunchikmi, gloria al Señor, imaynam, aleluya, kay Diosninchikpa qillqan quechuapi chayachkan llaqtakunaman. Hinaspa imaynam paykuna edificakunku, imaynam paykuna suyanku kay programanchikta. Chaymi ñuqanchik takinchik kusikuywan Tayta Diosta paykunapas kuska ñuqanchikwan takichkanku, amén. Así que San Anta Cusco, Narciso Valderrama, ñañanchik Cirila, tukuy iglesia, chay Pantipata, tukuy law Urubamba, Cusco, chaykunawanmi napaykunchik llapallanta. Kaq Arequipapipas kachkan Domingo Chino, pay siempre dominga, ñuqanchikwan pay siempre, Daniel Cruz, Reina Venta, Julio Jiménez, gracias saludokunamanta, Sofía Capcha, Yuli Elizabeth, Tayta Dios saminchachun, Cleofé Zulca, Walter Leguía, Justina Cruz, Francisco Pillaca, Jorge Antonio Lapa, Marilú Medina. Gracias, turiykuna, ñañaykuna, Tayta Dios qamkunatapas saminchasunkichik. Aleluya, kunanmi Tayta Dios rimpayawasun llapanchikta. Amén. Ña takirunchik suma sumaqta. Aleluya, haykam Tayta Diospa presencianta sienteykunkichik ñañaykuna kay takikunawan. Kunanñataqmi, gloria al Señor, qillqanta liykusunchik. Amén. Gloria al Señor, kichaykuychik. Segunda de Pedro libropi, Nuevo Testamentopi, llapachallanchik kichaykusun. Aleluya, adoraspa Tayta Diosta, adoraspa Tayta Diosta yupaychaspa. Gloria kachun Diosninchikman, ñañallaykuna, turillaykuna. Ñachu? Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa Diosninchikpa qillqan. Amén. Ninmi Diospa llaqtanpa ukupipas karqataqmi pantachikuq profetakunapas, chaynaman qamkuna ukupipas panta yachachikuqkuna kanqa. Paykuna mana musyachikuspalla panta yachachikuykunata yachachichkanku. Salvaqnin Señortapas negarunkuñam. Chayqa kanqa kikinkupa condenasqa kanankupaqmi. Achkam, aleluya, qatinqaku paykunapa qanra vidankuta. Paykunaraykum runakunapas chiqap ñanpa contranpi rimanqaku. Qullqi ganakuyta munaspankum allin yachachikuq tukuspanku qamkunamanta negociota ruwanqaku. Paykunaqa ñawpanmantaraqmi sentenciasqaña kachkanku chaylla chinkanankupaq. Verso 19 o 18. Rimankupas yanqa mana pasaqkunatam aychapa munasqanman mana allin ruwaykunamantam, huchanmantam, aleluya, kikinkupunim mana allinkunapa esclavon kachkaspankupas libre libre kaytaraqmi prometinku. Pipas vencichikuqqa venceni, vencenim, vence, pipas vencichikuqqa venceqninpa munaychakusqanmi rikurirun. Taytay Diosllay, Aleluya. Qanman kachun gloria. Alabay Diosninchikta. Qanman kachun alabanza, Taytallay. Oh Jesús. Jesucristo de Nazaret. Jesucristo de Nazaret. Aleluya, aleluya. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Rimapayaway, papallay, rimapayaway. Rimapayaway, Diosllay, rimapayaway, ni rimapayaway. Oh, requema arriba, yo se wischuy. Llapa mana allinta, llapa supay mana allinta, saminchay llaqtakunata, saminchay taytay siervoykikunata, siervaykikunata, rimapayay kay tukupay tiempokunapi taytay. Aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria al Señor kay pasaje leesqanchikpim. Gloria al nombre del Señor. Kikin Tayta Diosninchik adviertewachkanchik. Imatam adviertewachkanchik? Amalla ama ñuqanchik runakunata, aleluya, kay evangelio rimaqkunapi confiakunanchikpaq. Kay tiempokunapim hatarichichkan Satanás al evangelistakunata. Bibliata piykuspa predicaqkunata. Aleluya, wakinkunam predicachkanku ñam Cristo kutiramunña nispa. Wakinkunañataq predicachkanku gran tribulacionmanmi yaykunqa iglesia nispa. Wakinkunañataqmi nin, aleluya, manam kanqachu juicio nispa. Wakinkunañataqmi predicachkan manam hunanchikchu diezmota nispa. Entonces llutankunata predicachkanku, pero ñuqanchikqa uyarikunanchik Diosninchikpa qillqanta nisqanman hina. Aleluya. Nisqanman hinam ñanaykuna, turaykuna uyarikunanchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria al Señor, kaypim Tayta Diosninchik. Gloria al Señor, rimachkan profetakunamanta. Qamkuna uyarirankichikchu. Llaqtakunapim kachkan profetakuna. Profecía, profecía, profecía. Tayta Diosmi nin, Tayta Diosmi nin, Tayta Diosmi nin. Hinaspanku takinku, saltanku, tusunku iglesiakunapi, templokunapi. Hinaspapas profetizanku ñam terremoto hamunqaña. Amén, wañusunñam, min hamunchu ni terremotopas. Amén, pero ñuqanchikqa manam chaymantachu predicananchik. Ñuqanchikqa predicananchik Cristo kutimunanmanta. Aleluya, chuya purinamanta, huchaykimanta wanakunamanta. Aleluya. Gloria a Jesús. Ñañaykuna ama manchakusunchu. Tayta Diospa qillqanta rimayta. Sichu ñuqanchik rikusunchik hucha hucha ruwaq runata, qilla runata, qilla warmita, mana mañakuy munaqta. Gloria al Señor. Aleluya. Ñañaykuna, Tayta Diosqa ninmi qillqanpi manam pay burlasqa kanmanchu. Manapunim pay, gloria al Señor, burlakuchwanchu. Pikunam burlakunku kay qillqata mana kasukuyta munaspa, runakunapa nisqanta uyarispa, paykuna uyarichkan. Gloria al Señor, runapa nisqanta yaykuykunku chay Facebook, chay ukupi imata riman, imata riman, chaymanta qam yachachkanki. Mejor yachay Diosninchikpa qillqanmanta, ama yachaychu chay runakuna nisqanmanta, llutankunata yachachiqkunamanta ama yachaychu. Qam mañakuy Tayta Diosta, allin sana doctrinapim qam kachkanki, manam pitapas uyarinaykichu, uyarinayki Diosninchikpa qillqanta. Aleluya, cuidakunanchikmi almanchikta ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Chaymi claro y clarota apóstol Pedro willawanchik kaypi, amén. Kikinkupuni mana allinkunatapas ruwanku. Pikunataq mana allinkunata ruwanku? Saqrapa esclavon. Saqrapa esclavonqa manam allin ruwayta atinmanchu. Maymanmi aysan Satanás mana allinllaman, huchallaman, llullallaman tikran, tukuy mana allinman. Pero Cristonchikqa tikrawanchik allin kayman, allin kawsayman, kusikuyman, hawkayayman, yachayman. Aleluya. Hinaspapas yuyayniyuq kananchikpaq, wakinkuna mana yuyayniyuq ñañaykuna, turaykuna, mana kanchu yuyaynin, mana entiendenchu kay tiempokunapi, mana allin tiempokunapi kasqanchikta. Hinaspa hawkalla, kaynalla, imapa unquypas chayaramun, chaypa chaskikuchkanku unquyta kusikuywan. Mana ñuqanchik kaynalla chaskikuchwanchu, wischunaykim chay unquyta. Batallanaykim chay unquymanta, aleluya. Ñuqanchikqa kachkanchik Señorninchik Jesucristopa yawarninwan tallisqa. Aleluya, ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa llaqtanmi. Gloria a Dios. Ama puriychu, ama kawsaychu chay mundo runakuna hina. Gloria al Señor. Aleluya, mundo runakuna. Aleluya, manam hawanchu Cristonchikta, manam hawanchu kay hatun obra Cristonchik ruwasqanta. Qunqarunku Cristonchikqa manam cambianchu. Hinallam pay sanoyachichkan, hinallam pay libertachkan, hinallam pay ñañaykuna, turaykuna, runakunatapas musuqyachichkan, qespichichkan, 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 yachachichkan, makinpi churakuptinku. Hayka makinpi churakunkichik ñañaykuna? Tayta Diospa makinpi churakuy, qam allinta yachaspayki runa masiykiman yachachinaykipaq. Kunan tiempokunapi ñañaykuna, allinta sayarinanchik hinaspa. Gloria a Dios, aleluya. Runa masinchikman yachachinanchik. Amaña huchampi wañunanpaq, amaña taytacha mamachapi hapipakunanpaq, hapipakunankupaq, hatun Diospi hapipakunankupaq, Cristonchikpi hapipakunankupaq. Gloria al Señor, aleluya. Ñam paykunapas, chay huchasapa runakunapas, aleluya, manaña tarinchu, maypitaq kanqa allin kawsay, traguman rini hinalla, qullqiman apaykuni, kayman wakman purini hinalla. Pero kay palabra sunqunman chayaykuptin, nin chayman chikirisaq, Cristo chiki ñuqapaq esperanza, Jesucristo chiki kawsaq Dios chiki, aleluya, chaymi kay palabra ñañaykuna chayachkan llaqtakunaman, hinaspa sunqunman chayachkan, Tayta Diosta mañakuchkankuña llaqtakunapi, chaymi qampas mañakunayki Tayta Diosta, Cristonchik almakuna hinalla salvananpaq, Diosninchik obrerokunata uqarinanpaq, kay último tiempokunapi necesario ñañaykuna turaykuna, Tayta Dios uqarichun, aleluya, matrimoniokunata kay obra apanankupaq. Amén. Hinallan huchapim, huchapim paykuna nin kay obrerokuna, pantaypis, pantaypi kay obrerokuna, rimankupas yanqa, yanqalla rimanku, hinaspapas rimanku, aleluya, libreyaymanta, allin kawsaymanta, pero paykunas kachkan esclavo. Pitaq esclavo? Hucha ruwaqkuna esclavo. Paykuna ninku, amén, libre, libre, kay nispa, amén, pero kikinkus kachkanku esclavo. Saqrapa esclavon. Hucha ruwaqkunaqa saqrapa esclavonmi. Ama kaychu saqrapa esclavon. Kay libre. Cristota servikuy, wischuy chay mana allinta, wanakuy huchaykimanta, hinaspayki Santo Espirituta maskay, Chuya Espirituta maskay, imapaq kay tiempokunata qampas cuentata qukunaykipaq. Amén. Qam, aleluya, ama runata qawanallaykipaq. Wakinkunam runata qawan, ima rimananta qawan, pero sichu qam kanman qampi Santo Espíritu, kay palabrata uyarikuspayki entienderuwaq, yachawaq allinta, Chuya Espíritu vidaykipi, pay yachachisuptiyki, pay uqarisuptiyki, ima allinmi ñañaykuna, ñuqanchik runa simi rimaqkuna, entiendichwan kay último tiempokunapi kawsasqanchikta. Haykam entiendinkichik? Aleluya. Saqra mana allinqa, ñañaykuna, gloria a Jesús, amén, publicitachkan. Imatam publicitachkan? Negocio, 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 publicitachkan. Sexo, sexo, sexo. Amén. Mana allinllata. Mana imapas pasakunman hina. Imapas mana pasanman hina. Paykunaqa millay kachkan kay pandemia ukupi kay kachkan llumpay peligro. Pero paykunaqa churanku, publicitanku, ja, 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 tusuykunata. Amén. Millaykunatam publicitanku. Amén. Hawkalla imapas kanman hina. Gloria al Señor. Utaq publicitanku manchakuypaq kay pandemiakunata. Millayllata, huchallata. Ñuqanchikñataqmi publicitanchik. Imatam publicitanchik? Cristonchikmi hamunqa. Preparakunanchikmi. Chuya kawsaymanmi yaykunanchik. Huchanchikta riqsikunanchik. Chuyayananchik ñañaykuna, turaykuna. Kay último tiempokunapim, aleluya, kay mana allin, kay mundo, gloria al Señor, purichkanku huchapi. ¿Ah? Paykuna kachkan libre hina, amén, libre hina, pero manam librechu, paykunam watasqa kachkan. Haykam uyarichkankichik? Saqrapa watasqan, Saqrapa watasqan, imapaqmi saqra watan? Hucha ruwananpaq, mana allin kawsananpaq. Gloria a Dios, chaynam qam kawsarqanki. Mana allin ruwanaykipaq, huchakuna ruwanaykipaq kawsarqanki. Pero kunanqa manañam watasqachu. Cristo paskarusunki, libre kanaykipaq. Libre kay qillqata allinta yachaspa, qampas, gloria al Señor, kay palabra llaqtakunaman apanaykipaq. Haykam kusikunkichik. Haykam kusikunkichik. Aleluya. Aleluya. Alabay Diosninchikta, alabay, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Chaymi saqraqa prometikun, amén, munduman hun kawsayta. Ima kawsayta hun? Allin kawsay hina. Gloria al Señor. Pero manam allin kawsaychu viciokuna. Chay placeres desenfrenados nisqanku manam allinchu, amén. Sapa punchaw wawakunata, aleluya, hasta wawakunata, adolescentekunata, gloria al Señor, umanman churarun, allin, allinman hina, allinman hina. Pero ñuqanchikmi rimanchik, allinchu chay, chayqa hucha, chayqa saqrapam, borrachera, fornicaciones, chay adulterio, amén, chay, aleluya, discotecakuna, amén. Uqarinku discotecakunata, barriokunapi, wawakuna, jovenchakuna, amén. Satanás nin, haway gozakunki, allinmi, tumachaykuy, kayta sumaqmi, sumaqmi. Yaqa libre hinata uywanku chay wawakunata. Pero ñuqanchik rimananchik, chayqa saqrapa obranmi. Mana ñuqanchik chaykunata permitichwanchu kay mundupi, ñañaykuna. Rimananchikmi. Tayta Diosmi uqariwanchik ñuqanchikta atalaya, atalaya hina. Pim atalaya, atalayaqa rimaq. Chay Antiguo Testamentopi Israel llaqta ukupi paykuna hatariqku hinaspa niqku chay ruwasqaykiman allinchu, huchaykimanmi richkanki. Tayta Dios mana agradakunqachu. Tayta Diosmi sapa punchaw hawawanchik vidanchikta, ñañaykuna. Tayta Diosmi riqsin imayna qam purisqaykita. Chaymi qampa riqsikunayki. Ama niychu, allinmi kachkani, imatam ruwachkani, ama niychu chaynata. Tayta Diospa qayllanpi imaynam qam kachkanki. Tayta Diospa qayllanpi qam imaynam purichkanki. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Imaynam qam kachkanki kay huk comunidad, huk nacionpi, huk aylluykipi. Qam kanki bendicionchu icha qam kanki piedra de tropiezo. Imam kanki qam, ñañaykuna. Kay pachapi Tayta Diospa iglesianqa kanan bendición, bendición, bendición. Amén. Aleluya. Haykam amén ninkichik. Gloria a Jesús, bendicionmi. Hinaspa ñuqanchik ñawiyuq kananchik, qawananchik chiqampuni, imayna mundo purisqanta, maypa pipa voluntadninpi mundo purin, ñañaykuna, Satanaspa voluntadninpi. Qam qawanki, aleluya, kay llaqta masiykita, rikunki imaynam paykuna munan tusuyllapi kayta, mamacha taytachallapi, pero ma upallalla kawaqchu. Ninaykim, sichu qam mana Cristuta yupaychankichu, mana qam chaskinkichu, Cristo vidaykipaq wañurqa cruzpi. Aleluya. Sichu qam wischupakunki chayta, hatun huchapim qam tarikunki. Riqsinaykim Cristuta. Cristom ñuqanchikta qispichiwanchik. Cristom vidanta qurqa ñuqanchik salvawananchikpaq. Haykatam haykam rimankichik chaynata. Rimanayki, rimanayki. Aleluya. Amén. Kay mundupim ñañaykuna kan kay batalla. Aleluya, achka achka runakuna saqrapa akllasqan runakuna mana munanchu Cristomanta rimanata, nitaqmi munanchu huchamanta rimanata. Manam, aleluya, paykuna cuentata qukunkuchu imaynam kay mundo mana allinpi kawsachkanku pandemia ukupi runakunapa huchanrayku. Aleluya, runakunapa huchanrayku. Diosninchikpa iglesianqa ñañaykuna, a veces afectawanchik kay mundopi kasqanchikrayku. Amén. Pero mana ñuqanchiktaqa chay pandemiakuna wañuchiwasunchu, mana ñañaykuna. Paypa makinpi kasqanchikraykum, Cristonchikpa makinpi kasqanchikraykum ñuqanchik confiakunanchik. Amén. Pero aman chayqa, manam chay ninkichu, mana ñuqa necesitanichu vacunata. Uyariychik kayta, chay vacunamantaqa manam Biblia willakamunchu. Bibliaqa willakamun, aleluya, chay marca 666, marca de la bestia. Chaymanta, amén. Gloria al Señor. Manam qamqa engañachikuwaqchu wakinkuna. Ama vacunachikuychu. Wañuchichkanku vacunawan nichkanku ñañaykuna. Pero qam yachankimiki, manaraq vacuna karqachu. Ni vacuna, pipas vacunakurqachu. chaypim wañurqa achka achka runakuna. Achka achka runakuna, gloria al Señor, wañurqa. Kay vacuna, si allinchu, mana allinchu, achka achka runakuna, gloria al Señor, aleluya, kay especialista de Organización Mundial de la Salud nisqanku, paykuna especialistakuna nimun, allinmi kay vacuna, allinmi kay vacuna, nin, pero wakinñataq chay ukumantapas nin, mam allinchu kay vacuna, kaymi wañuchichkan, kaymi unquchichkan, kaymi kaynachkan, wakmi waknachkan, pero ñuqanchikqa ñawiyuqmi kanchik. Amén. Aleluya, yachanchikmi manaraq kay vacuna kachkaptin, achka achka runakuna manaraq vacunakuchkaptin wañurqaku. Kay vacuna chayaramurqa manaña ancha wañunkuchu runakuna. Amén. Chaymi ñuqanchik mana manchakunankichikchu ni vacunata, chay vacunaqa, aleluya, sichu mana vacunakunkichu, ñañallayman lluqsiyta atinkichu maymanpas, ni llaqtaykimanpas riyta atinkichu, tarjetaykiqa nisunki. Amén. Ñuqapas vacunasqa kani, si ñuchu mana ñuqa vacunakuymanchu karqa, atiymanchu karqa predicayta, killapaman chayayta atiymanchu karqa, ni avionmanpas siqayta atiymanchu karqa, porque mana chaywanqa mana imatapas ruwayta atinchikchu, amén. Principalmente Tayta Diospa obranta ruwayta munaspaqa. Hinaspapas kaymanpas hamunqa quizá municipalidad llaqtakunaman chayarunqa, a ver, kay evangelistakuna, a ver, vacunakunchu. Ari llapayku ñuqaykuqa vacunasqa kaniku nisun. A ver, tarjetaykichikri, kay kachkan tarjetayku. Sichu pipas ninqa, manam kanchu. Imanasqa mana vacunakunkichu. Aleluya, kayqa vacunakunayki. Entonces, ninqa paykuna, pitaq pastor kaypi. Chay pastorqa mana chika allinta yachachinchu. Gloria a Dios. Hinaspaqa, entonces, multa. Qamraykuchu multata chaskisaqku. Pitaq qamchu paganki multata. Multaqa achka achka qullqis. Amén. Chaymi llapanchik vacunakunanchik, ama manchakuychu. Imanasunkitaq vacuna? Wañurachisunkichu, manchakunkichu, wañuruspapas hanaq pachamanchik pasakunki. Gloria a Jesús. Pero imayna mana marcachikunkichu, chay 66, amén, marca de la bestia, chay manaqa ñuqanchik marcachikusunchu. Hinaspapas mana ñuqanchik chayasunchu chay marca de la bestia ukuman, chay gran tribulacionqa chayamuchkanña. Pero chayanqa chirikunan gran tribulacionman. Haykam puñuqkunaya chayanqa gran tribulación, haykam puñuchkankichik. Alabaychik. Alabaychik ñañaykuna. Manam kay hatikuylla hatikuyllachu. Kayqa Tayta Dios alabaymi. Tayta Dios yupaychaymi ñañaykuna. Manam wasinman chayamuyllachu. Wakinkuna chayamunku wasinman. Piensanku kay wasinman chayaramuni salvakusaq. Man salvakunkichu. Amén. Imaynam salvakunki huchaykimanta wanakuspa, Tayta Diosta manchakuspa, Tayta Diosta yupaychaspa, huchaykimanta chuyayaspam chayanki hanaq pachaman. Sino manan chayankichu. Gloria a Dios. Aleluya. Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Chaykunata ñuqa ninaykichik qamkunata. Porque kachkan religionkunam, kachkan religionkunam. Ama vacunakuychik, yanqam wañuchisun, kaynasun. Amén. Huk vez ñuqa tapuykuwan. Aleluya, huk hermana. Chay qallarillanpiraq, vacunakunkichu sierva, vacunakusaqchu. Ari ñam vacunakusaq. Vacunakusaqmi ñuqapas, vacunakunkim. Imas pasawasunchu, imam pasawasun. Tayta Dios ñuqanchikpa vidanchik, cuerponchikta controlan, Cristonchikmi. Hinalla vacunachikuy. Huk ñataq niwan, vacunakurankichu Cristo, ari, manachu pigasuranki cucharakuna kayman, manachu pigasuranki celularkuna kay brazoykiman. Manam pigawanchu ni brazo, ni cuchara, ni teléfono imapas mana. Yanqam chay. Chay yanqa chay runakuna engañakuqkuna chayta ruwanku. Qamñataq chayta iñichkanki. Ama iñiychu chayta. Amén. Vacunachikuy hinaspayki tarjetaykita, gloria al Señor, guarday. Haykam vacunasqa kaypi kankichik. Haykam vacunasqa kankichik. Amén. Llapaykichik. Amén. Llapaykichik. Ña kay semana hamuqta controlanqañam diaconokuna. Amén. Gloria al Señor. Ñuqapa kachkan tarjetay kachkan kaypi. Amén. Aleluya. Purini tukuy lawman chay tarjetawan. Gloria al Señor. Aleluya. Imatan Satanás munan upallachiwananchikta mana tarjetayuq predicayta atiymanchu kayman. Qamkuna niwaqchik imatan niwawankichikman. Ama sirva vacunakuychu, pitaq va predicanqa. Ah, Aleluya, mana mana kayna vacuna hamuruspam qam predicawaqchu. Niwanman. Gloria al Señor, amén. Porque chayqa obediencia ñuqan kikinchikpaq. Allinmi ñañaykuna. Ama piensaychu mana allin kasqanta. Allinmi. Allinmi ñañaykuna. Allinmi. Profe, amén. Protegewanchik tumpallapas. Porque kay mana allinqa hatun millaymi, amén. Millaymi, fuerte, fuerte. Amén. Achka runakuna ñakarichkan, pero ñuqanchik kachkanchik kaypi. Aleluya. Paypa makinpi. Libre, sano, fuerte. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam alabankichik. Alabay Diosninchikta ñañallay turillay. Alabay, amén. Qawaykuychik kay salmuta. Imayna kay salmista pay yacharqa runakunapa mana allin kawsayninta. Hinaspam nin chay mana allin runaqa kanchu mana allin runa, kanyari, allin runa, mana allin runa. Pero kay rimachkan mana allin runamanta. Mana allin runaqa qhari tukuspam Tayta Diosta mana maskanchu. Imaynam chay mana vacunakuq munaqkunapas. Imanawanqataq? Munanichu, munanichu. Qhari tukuspa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Pero manam chay tiempo, aleluya, persecución tiempo pichu ñuqanchik kachkanchik. Pero es un anticipo. Chay yachachiwanchik ñuqanchikta, chayna imaynam kunan llapallan vacunakunankuta munan, yaqa chaynallam kanqa, aleluya, tiempo del anticristo, la marca de la bestia. Pero manam iglesia kaypichu kanqa. Amén. Sichu qam kanki, Satanaspa quedanki. Cristopa kanki, ripukusun. Haykam Cristopa. Cristopachu kanki, chiqap. Imayna yachasaq Cristopa kasqaykita? Imaynataq ñuqa yachasaq? Alabaptiykiya. Tayta Diosta sirviptiykiya. Tayta Diosta kasukuptiykiya. Yachasaq. Chiqami kay warmi Tayta Diospa wawan. Imaynam alaban Tayta Diosta. Imaynam llamkan. Imaynam kuyan Diosta. Imaynam kay qhari ayunakun. Imaynam pay esforzakun. Sasachakuypipas hinalla firme, firme. Alli runa, alli warmin, Cristopa, sutiriqsilla, hawanchik ñawinchikwan. Cristianokunaqa sutiriqsilla, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chay chiri puriqkunapas, huchapi puriqkunapas, llullakunapas, suwakunapas, sutiriqsilla. Sutiriqsilla. Amén. Gloria, mana kasukuqkuna. Gloria a Jesús. Pero haykataq kasukunkichikña Diosninchikpa qillqanta. Amén. Gloria al Señor. Mana allin runaqa qhari tukuspam Tayta Diosta mana munanchu. Ah, munanichu, munanichu Diosta nispa. Manataqmi Diosmantaqa yuyaymananchu paykuna. Paykunam pensamiento kay yuyaymanan mana allinlla, mana allinlla, qurilla kay palabra nisqanpi hinapas kay segunda de Pedropi paykuna. Aleluya. Amén. Maypim purin suwakuypi. Aleluya. Gananciapis purinku. Yaqa condenasqam paykuna kachkanku ninmi. Achkan hatinqaku paykunata chay rumi sunqukuna hatinku mana allinta. Apóstol Pablo nirqa chay mana allin, aleluya, Cristunchik despreciaqkuna, Santo Espíritu despreciaqkuna llullatam iñinqa. Llulla runa, llulla religionpim kanqaku. Mana allin yachachikuqkunapa ukunpim kanqaku. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqanchikqa manam chaynachu kananchik. Ñuqanchikqa riqsinchikmi huchallikuq warmita, huchallikuq runata. Ñuqanchik rakikunchik chaykunamanta. Hinaspa huñunakunchik Tayta Dios kuyaqpura, Tayta Dios hatiqpura. Haykam amén ninkichik. Gloria al Señor. Ñuqanchik juntanakunanchik. Aleluya, kuskayananchik. Gloria a Dios. Tayta Dios kuyaqkunawan. Arí kuyananchik almakunata. Kuyananchik chay iskay uyakunata, llullakunata. Aleluya, predicananchik. Pero wakinkunam yaykumunku. Aleluya, imanin castellanopi solapadamente. Amén. Amén. Watiqamunku, yaykurunku. Hinaspa, imapaq yaykurunku? Obra chiqichinanpaq. Amén. Manam bendicionchu, sino maldición. Ñakasqa hina. Mana kanchu kuyakuynin. Amén. Mana kampunichu kuyakuynin. Ama chayna kaychu. Tayta Diosta niy Cristo. Mas aleluya, hamuy Santo Espíritu. Amén. Gloria al Señor. Pero paykuna cuentata, aleluya, ñuqanchik cuentata hukunchikmi. Amén. Kikinkupunim, aleluya, sutiriqsilla. mana kuyakuyniyuq, orgullosokuna. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi Proverbios libropipas nichkan, imayna kay runakuna, gloria al Señor, mana allin ruwaq runakuna. Aleluya. Hinaspa paykuna kikinkus chay mana allin ruwasqan, uyariychik kayta, Proverbios 5:22. Ninmi kaynata mana allin ruwaq, uyarikuy mana allin ruwaq. Imam pasarusunki qamta? Mana allin runataqa mana allin ruwayllanmi chaqnarunqa. Huchaykis chaqnasunki. Qam mana allinta ruwanki, chaqnasqa purinki, chaqnasqa purinki. Hinaspapas kikinpa huchallanmi waska hina tiqurunqa. Tiqurusunki huchayki. Tiqurachikunki huchaykiwan. Chaymi ama huchata almitiychu vidaykipi. Huchata wischuy, chuyayay vidaykipi. Mana chayna kaspaykiqa chaqnakunki kikillayki. Suwakuspa, llullakuspa, blasfemaspa, Tayta Diosta mana kasukuspa, iskay yuyakaspa. Amén. Tayta Diosta mana allinta sirvikuyta munaspa, huchaman yaykun, chiriman yaykun, tibiezaman yaykun, huñiman yaykun. Pero ñuqanchikqa maymanmi yaykusun, fuegoman yaykusun, fuegoman. Tayta Dios sirvikuyman, Tayta Diosta kasukuyman. Aleluya. Ñuqanchik kanchik, pim kanchik? Diosninchikpa llaqtan, Cristonchikpa llaqtan. Gloria a Dios. Imata maskachkanchik? Maskachkanchik mastaraq kasukuyta, kasukuyta. Maskachkanchik disponibilidad. Chaylla kasukuyta, chaylla riyta, ya, ya, amén, amén, niyta. Manam kaypi kanmanchu, cristianakuna, cristianokuna, manam ninmanchu, ay, ñuqaqa kaytam ruwakunay, kaynam kanay, manam atiymanchu, manam, manam, chaykunaqa manam kachkanchu kay, kay disponibilidad, amén. Lema kay watapaq, amén. Pero cristiano verdaderoqa ninku, amén. Chaynata ruwasaq, ari kaynachu, kaynam kasaq. Esfuerzakusaqmi, kasukusaqmi, chaylla, amén, ya, ya, ninku. Manam, ah, ima nin atisaqchu, capazchiki mana ruwayta atisaqchu. Porque cristianokuna hatun iñiyniyuq. Tayta Dios makinpi churakuspa ninku, amén, Taytay gloriaykita rikusaq, ruwasaqmi. Iñiyta huway, mañakuna, sapa punchaw mañakuna, iñiypaq, iñiypaq, vencinapaq, vencinapaq. Imatam vencinki? Aychaykita vencinki, gloria a Dios. Aychaykita vencinayki, Tayta Dios servinaykipaq. Alabay Tayta Diosta yupaychay. Gloria kachun Tayta Diosman. Tayta Dios yachanmi kay millay runakunapa vidanta. Imaynam paykuna esclavo, saqrapa esclavo. Gloria a Jesús. Apóstol Pablo nirqa huk runa, kusatukuq runata. Amén. Aleluya. Amén. Hechos 8:23. Yachanim qamqa envidiosulla kasqaykita. Hinaspa mana allin ruwaykunapa watasqa kasqaykita. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Chaypim karqa huku, huku Bar Jesús sutiyuq runa. Amén. Chay apóstol Pablo hina kayta munarqa. Gloria al Señor. Waka, aleluya. Munarqa pay hina kayta. Gloria a Jesús. Samaria llaqtapi. Kaypi apóstol Pablo predicachkarqa. Gloria a Jesús. Imata predicachkarqa? Diosninchikpa qillqanta. Gloria al Señor. Hinaspa Samariapis ñañaykuna chuya espíritu chaskinankupaq Dios mañakurqa. Hinaptinsi hamurqa chuya espíritu. Sichu ñuqanchik mañakusun chuya espirituta vencinanchikpaq, Santo Espíritu hamunqa. Hechos capítulo 8, verso 14. Amén. Huk historia. Gloria al Señor. Paykunaqa Jesuspa sutillanpaq bautizasqa kasqanrayku chuya espirituqa mana mayqinmanpas hamurqachu. Chaymi iñiqkunaman Pedrowan Juan makinkuta churaykuptinku karqa chuya espíritu chaskirqaku. Chaypi kachkasqa huk runa, Simón sutiyuq. Apostolkunapa makinkuta churaptin paykunaman Chuya Espíritu hamusqanta qawaykuspam, aleluya, apostolkunata, sabes imatam pay imatam ruwasqa? Apostolkunaman qullqita qawachisqa. Kay qullqita qusqayki. Imaynam wakinkuna obraman o discipulon kananpaq o utaq algún responsable kananpaq qullqita churanku. Ima millaymi chay. Kay obrapiqa manam cargokuna qullqiraykuchu ni qullqipa chaninchu. Kayqa Santo Espiritupa chanin, Diosninchik kikin uqarin obrerokunata kikin. Pero kaypi kay Simón Pedro qullqita qawachisqa, aleluya, kay gloria al Señor apostolkunaman. Felipe kachkarqa chaypi, gloria al Señor, gloria a Saulowan, amén. Obrata ruwachkasqaku paykuna. Hinaptinñataqsi kay niykusqa kay qullqita. Ñuqamanpas chay atiyta quykuwaychik kay qullqi qamkunapaq. Ñuqapas munanim. Amén. Imata munanki? Ñuqapas makiyta churaykuptiy Santo Espíritu hamunanpaq. Kusa tukuyta munasqa chay. Manam kaypiqa ñuqanchik qatikunchikchu Cristonchikta runakuna qawananchikpaq. Imaynam Santo Espíritu hamur, imaynam sanoyarachin, mana. Kikin Cristonchikmi Santo Espirituwan bautizan. Kikin Cristonchikmi runakunatapas sanoyachin. Gloria al Señor, ñuqanchikqa mañakunanchik, confiakunanchik paypi. Pero kaypi kachkasqa Pedro phiñarikusqa. Chaynata niykuptin Pedro phiñarikusqa. Imatataq nirqa? Qullqiykiwan kuskayá infiernuman ripuy nispa. Chay qullqiykiqa manam valinchu imapaqpas. Mana qullqi valinchu salvacionpaq, ñañaykuna, turaykuna. Mana qullqi valinchu kay allin sano kawsanaykipaq. Mana qullqi valinchu kusisqallaña kawsanaykipaq. Santo Espirituwan huntay hunta qam kawsanaykipaq, hatun victoriapi kawsanaykipaq, mana qullqi valinchu. Sabes imam valin? Qampa humillacionniyki, qampa, aleluya, Tayta Diospa makinpi kayniyki, Chuya Espirituta chaskiyni, maskayniyki, Tayta Dios kuyayniyki, payta kasukuyniyki valen, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Chaymi Pedro piñarikurqa, qullqiykiwan infiernuman riy nispa. Chayñataq paypas, aleluya, mañakuyta qallaykusqa, amén. Al mañaykapuway, mañaykapuway. Gloria al Señor. Aleluya, Pedrowan Juanñataqmi Diospa palabranta willakuspanku Jerusalenman kutirqaku. Samaria law llaqtakunapi Cristomanta allin noticia willakustin. Samariapi kachkarqa kay Simón mana allin brujo, layqa. Chaynam kachkan llaqtakunapi. Amén, purichkarqa, piwan purichkarqa? Apostolkunawan purichkarqa. Pero sunqun maypim kachkarqa? Qullqipi. Maypim kachkarqa sunqun? Hatun kaypi. Pastor kaypi. Qullqiwan ganaku siervokunata rantiyta munaspa. Pero manam pipas rantiyta munanmanchu kay ministerio ukupiqa. Kikin Dios punim, ñañaykuna. Aleluya, maskan, uqarin. Aleluya, mas hayka munankichik pay uqarisunaykichikta. Kikin puni uqarichiku. Pay kikinmanta chaskikuy Santo Espirituta. Kikinmanta chaskikuy yachayta. Kikinmanta chaskikuy sanuyayta. Ama llumpayta ya confiakuyñachu doctor man, doctor, doctor mana. Taytallay sanuyachiwaya. Sanuyachiway. Gloria al Señor. Ñuqapas kay ya semanapi hamurun kay bronquios, amén. Llumpay fuerte, pero fuerte, fuerte, fuerte. Taparuwan kaypi, amén, bronquios ni. Amén. Ni mañakuytapas atinichu. Poder en la sangre, poder en la sangre de Cristo. Papallay, amén. Hermana Soledadwan, hermana Yanina, Raquel, aparuwan huk enfermeruman. Inyección churaykuy, churaykuy. Amén. Medicina allinchu yachankichik, ah, churaykuwaya. Churaykuwan. Hamunki 2 de mayo man, maño rimanchu 2 de mayo man, bueno, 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 rimanchu. Wañuspas wañukusaq kay sapaypi, munanichu hospitalkunata ñuqaq nispa. Amén. Mañakuni Tayta Diosta, atimunichu kayta chayamuyta. Amén, hamun sudor, hamun. Ni rimaytapas atinichu. Uhu, uhu hamun. Pero saqraniwan sunquypi, umaypi, ma rinkichu, wakilla bambaman chayankichu nispa. Poder en la sangre de Cristo. Ñuqañataq nini saqra mana allin. Ñuqa risaqmi. Risaqmi, risaqmi, nispay. Gloria a Dios. Chayaramun punchaw. Hinalla. Nistinpas risaqmi. Amén, pastor hayamuwan presbítero. Sierva, hamunkichu. Yacharuni, mam allinchu niwantaq. Pitaq chayta nisunki. Chaynam niwanku allinkichu. Amén. Ari, mana tumpa tumpa mana allinichu, pero allinmi kachkani. Allinmi kachkani. 80%, amén. Chayasaqmi, amén, amén. Ari chayamunki. Aleluya, suyasqayki ñuqa. Amén. Paymi, amén, pasajekunata rantikuwan hasta chay carro especialpi Quillabaman chayanaypaq. Amén, ima gastukunata ruwan imaynataq ñuqa mana risaqchu. Iskay pasajetaraq rantirun avionpipas secretariapaq. Compañero, imaynata mana risaqchu, Señor te reprenda Satanás. Risaqmi, risaqmi. El nombre de Cristo chayaramun punchaw pasani. Amén. Gloria a Jesús. Kachkasqaniraq, mana allinraq, mana allinraq, pero taytay, risaqmi. Chayaykuni, chay, qallaykuni. Aeropuertopi manachu allin, allinmi kachkani, por fe, allinmi kachkani. Hermanos, chayaykuni chay punchaw, campaña poderoso, hermano. Quechua achka achkallaña kay presbiterio, palabra suma sumaq chayaykun sunqunman, almakuna Tayta Diospa makinman, hermoso, hermoso, suma sumaq. Aleluya, chaypi, amén. Entonces, Tayta Dios makinpi churakuptinchik, paypi iñikuptinchik, saqrata kay aychata, kay umanchikman churaman saqra, malmi kachkanki, malmi, pero imaykamataq mal kasqa, poder la sangre de Cristo, fuera Satanás. Ima ñuqaqa unquni, kimsa punchawlla, manam panmanchu, tawa punchaw pichqa, mana, mana, mana. Taytay uqariwanayki. Amén, hamuni kaymi predico, hamuni. Amén. Aleluya, pero parintinpas, pero tawan, poder la sangre, imaynataq kay. Pero saqrataqa wischunan. Wischunan saqra mana allintaqa, ñañaykuna. Manam, aleluya. Nichu, allinichu, nichu. Lili Curi visitamuwan. Ñuqa nini Lili Curita, Lili ma allinichu. Ama nichu, mana allinichu. Imatam chayta rimachkanki. Qam yachachinki chayta ma rimanachu. Ah, verdad, allichkami, allichkami. Allinmi kachkani. Por la sangre de Cristo. Amén. Así que siminchikwan maninanchikchu, allinichu, allinichu. Chaytaqa pitam alabachkanchik, unquytam alabachkanchik. Amén. Siminchikwanchik Taytay qammi sanuyachiwanki. Y chiqanmi Tayta Dios sanuyachiwanchik. Sanuyachiwanchikmi Tayta Dios. Aleluya. Haykam sano kachkanchik. Sano kachkanchik. Sano kachkanchik. Gloria a Jesús. Amén. Prueba chayamuwanchik, prueba chiki, prueba, prueba. Imapaq? Kuyawankichu kunan unquchkaspa? Ari taytay. Palabrayki rinpitaq mana unqunchu apóstol Pablo unqurqa. Achka unqurqaku wañunan patapiña karqa apóstol Pablo. Entonces, poder en Jesús. Qamqa kanki taytayku. Sano kaptiyku, unquptiykupas. Imaynapas kuyaykiku. Amén. Mana ñuqanchikqa mudakunchikchu sanuchalla Tayta Diosta, Tayta Diosta servikusaq. Mana ninchikchu. Ay, unqurunichu. Manaña imanasqa Tayta Dios unquchiwan manichiwanchu. Taytay, gracias. Unquspa, sano kaspa, imaynaña kaspapas, qamtam kuyayki, qamtam servikuyki, makiykipim rikukuni, imatapas ruway vidaywan, Taytay. Gloria kachun Diosninchikman. Alabay Tayta Diosta. Hatunchu Diosninchik ñañallay. Hatunchu Diosninchik. Hatunmi Diosninchik. Aleluya. Chaymi kay nirqa, imaynam qam kachkanki, kaykuna mañakuspayki, qamqa envidiosom kanki, nirqa Pedro kay runata, quykuway, ñuqapas qam hinam kayta munani, qullqita qusqayki nispa nirqa. Pero chayqa ama allirqachu. Envidiosom kanki. Hinaspapas mana allin ruwaykunapa watasqam qam kachkanki. Mana allin ruwaqkunapa watasqan kasqaykita. Imayna chay runakuna watasqa, oh? Saqrapa watasqan, mana allin ruwananpaq, pinqaypi kananpaq. Poder en Jesús, aleluya. Chaymi apóstol Pablo nirqa kaynata, Romanos 7:23. nirqa. Chaywanpas cuerpoypiqa huk kamachikuymi kachkan. Chay kamachikuymi yuyaymanayninpi kaq kamachikuypa contranpi kachkan. Hinaspanmi aychaypi kaq huchapa kamachikuyninman presota hina apawan. Ima ninanmantam nirqa kay, aleluya, kay cuerponpi karqa huk rebeldía hina. Aychan huchaman aysan, espiritun allin kawsayman. Chaynam ñuqanchikpas kachkanchik. Aychanchik huchaman, aychanchik, aleluya, mana allinman. Pero espiritunchik Tayta Diospa allinman, kasukuyman. Amén, lucha, batalla. Qanmi chay yachanayki, chay luchapi, batallapi kachkanki, pero masyanayki. Imayna masyanchik oracionwan. Imayna masyanchik Tayta Diospa qillqanta leespa, kasukuspa. Wakinkuna mana leenkuchu Bibliata. Mana kasukunkuchu. Millay millay vidapim kachkanku. Mana mañakunkuchu, nitaqmi leenkuchu. Amén. Pero chaykunam piedra de tropiezo kay obrapaq. Pero qamqa manam chayna kawaqchu. Leey Bibliata, kasukuy. Aychaykipa nisqanta ama ruwaychu. Ruway Cristonchikpa nisqanta. Diosninchikpa qillqan munasqanta. Gloria al Señor. Nirqataqmi, aleluya, apóstol Pablo, amén, capítulo 2 de 26, capítulo 2, 26. Chaynapi pantaypi kasqankuta riqsikuspankum diablopa presochasqanmanta lluptinankupaq. Amén. Segunda de Timoteo. Gloria a Jesús, aleluya. 2. Amén. Lichkankichu. Gloria al Señor. Chaynapi pantaypi kasqankuta riqsikuspankum diablopa presochasqanmanta lluptinankupaq. Paykunaqa diablopa watasqanmi kachkanku paypa munayninta ruwanankupaq. Pikunam diablopa watasqan? Huchasapa runakuna. Huchawanmi tequchikuchkanku. Huchawanmi watachikuchkanku. Ama watachikuychu. Ama kikillayki watakuchkanki. Amén. Kay palabra nisqanpinapas kikinkum huchawan, aleluya, watasqa kanqaku. Hechos capítulo 8, verso 23. Amén. Aleluya. Utaqmi nichkanpas en Proverbios 5:22. Mana allin runataqa mana allin ruwayllanmi chaqnarun. Kikinpa huchallanmi waskayna tequrun. Manaña atinñachu Tayta Dios wasinman chayamuyta. Tequsqaña, atiniñachu, fuerza kanñachu. Pero sichu qam mañakunki Cristuta, Cristo salvasunki. Paymi chay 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 tequs tequkusqaykitapas paskanqa. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna turaykuna. Hatun esperanzam Cristunchikwan ñañaykuna vidanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Amén. Kaypim rimachkanku chay huchapi puriqkuna, mana allin runakuna, diablopa makinpi kawsaqkuna. Sichu qam rimasun chayta runakuna, chaynachu ñuqa arí chayna. Pipa makinpitaq kawsachkanki? Diablopa makinpichu? Cristopa makinpichu? Sichu qam mana allinkuna umaykipi, mana allinkuna ruwayniyki, rimayniyki, diablopa makinpi. Pero sichu allin simiyki, allin umayki, yupaychanki Tayta Diosta, Cristopa makinpi, payman kachun gloria, alabanza. Haykam kusikunkichik. Gloria al Señor. Chaymi Cristunchikpas discipulunkunata, Cristunchikpas religiosokunata nirqa, qamkunam kankichik esclavo. Esclavo. Pero pikunataq karqa chay religiosokuna? Paykunapas Tayta Diosmanta rimaq, leyniyuq. Ñuqapas yachani Diosmanta, Diosmanta rimaq. Pero Cristunchik imatam nirqa? Qamkunaqa llullam kankichik. Qamkunaqa aychaykichikpi nisqanmanmi kawsankichik. Qamkunaqa, gloria a Dios. Hayka makita uqarinkichik? Diablopa nisqanta ruwankichik. Imaynata qamkuna ninkichik librem kaniku, qamkuna kankichik esclavo, saqrapa esclavonmi. Sichu qampas huchapakuchkanki, kachkanki saqrapa esclavo. Niy Cristota libreyachiway, papallay. Ninanchikmi, manam purichwanñachu saqrapa esclavo. Ñuqanchikmi kananchik libre. Libre kananchik. Kay mundopi kachkan iskay clase runakuna. Amén. Pikunan chay iskay clase? Huchapi kawsaqkuna, Satanaswan kawsaqkuna, esclavokuna, hinaspapas Cristopi libre runakuna, chiqap libre. Chaymi nin, sichu, aleluya, Cristo kikin qamta libreyachisunkiman kawaq verdaderamente libre. Amén. Chaymi Juan 8, capítulo 34, chaypi nin, aleluya, chiqaptapunim nikichik. Huchakuna ruwaqa huchapa esclavonmi. Qam ruwachkankichu huchata, kanki huchapa esclavon. Esclavoqa manam wiñaypaqchu wasipi kanman, churim ichaqa. Amén. Ñuqanchik kanchik Tayta Diospa churin. Aleluya. Tayta Diospa churin kaspaqa wawanta hina qawawanchik. Kuyapayawaspa qawawanchik. Mesanpi tiyachiwanchik. Sichu kasun ñuqanchik esclavo, Satanaspa esclavon, imaynataq chay Satanás ñuqanchikta kawsachiwachwan? Imayna? Mikuchisunkiman pukuchallata. Golpe, golpe, golpe. Kayta ruway, wakta ruway, huchata, huchata, huchata. Mana allinllata, waqanaykipaq, waqanaykipaq, llakinaykipaq. Chayta ruwan Satanás. Pero Cristonchikqa kusikunanchikpaq. Allin kawsananchikpaq. Uyarichkankichikchu ñañaykuna. Alabay Tayta Diosta. Alabay. Amén. Hinaspam chiqap kaqta riqsinchik ñuqanchik. Imam chiqap kaq? Chiqap kaqmi Cristo, qillqanmi chiqap kaq. Kay qillqanwanmi ñuqanchik kanchik libre. Cristowanmi kanchik libre. Paymi libreyachiwanchik. Maymantam libre libre libreyachiwarqanchik? Millay huchapi kawsasqanchikmanta. Haykataq millay huchapi kawsarqankichik? Millaypi, millay huchapi. Amén. Pero chaymi mana qam watachikunaykichu, chaqnachikunaykichu saqrawan. Librem qam kanki, hinallam kawsanayki Tayta Diospaq libre. Allin kawsayman yaykuramunki. Aman qipaman kutinaykichu. Qamqa kanayki fuerte, fuerte. Amén. Colosenses 1, 13, 14. Diosmi tutayaypa atiyninmanta libra libraykuwarqanchik. Amén. Tutayaypa imam la potestad de las tinieblas. Chaymantam libreyachiwanchik. Chay tutayaypi, chay potestad de las tinieblas nisqanpim qam waqarqanki. Qam huchapakurqanki. Chaymantam Cristo libre libreta churaykuwanchik. Amén. Amén. Hinaspam kuyasqan churinpa munaychakusqanmanña ñuqanchik paypa makinpiña kachkanchik. Aleluya. Haykam amén ninkichik. Wañusqallanwanmi huchanchikkunamanta pampachaykuspa libre yaykuwarqanchik. Cristonchik wañusqallanmi valen, yawarllanmi valen. Chay yawarnin chaqchusqanmanta pacham ñañaykuna Cristonchikta chaskiykuspanchik ñuqanchik kanchik libre. Libre. Chaymi graciasta qunchik kay hatun ofrenda Diosninchik qusqanmanta. Imaynam vidanta pay entregarqa, imaynam yawarninta pay chaqchurqa, libre kananchikpaq, paskasqa kananchikpaq, saqramanta paskasqa kananchikta, mana allinkuna ruwaymanta libre kananchikpaq, allinkunataña ruwananchikpaq. Haykam alabankichik Taytanchikta. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi manaña ñuqanchik kanchikchu esclavo. Haykataq libre kankichik? Libre. Alabay Diosninchikta. Libre qam kanki. Ale, entonces ñuqanchikqa, amén, mana ñuqanchikqa libre kaspanchik huchaman yaykunanchikpaqchu. Chaymi apóstol Pablo Roma llaqtaman nirqa, qamkunaqa yuyaychik, manam qamkunaqa esclavotachu, espíritu de esclavitud nisqantachu chaskirqankichik. Qamkunaqa chaskirqankichik, aleluya, hatun atiytam. Amén. Diospa churinña kanaykichikpaqmi qamkunaqa libre kankichik. Aleluya. Chaymi qamkuna libre kaspaykichik ninkichik, gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Amén. Haykam libre, gloria a Dios ninkichik. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Ñuqanchikpa kawsayninchik musuqña. Manaña esclavochu. Chaynachu icha manachu? Musuqña. Chaymi ñuqanchik yachanchik Tayta Diospa llaqtan kasqanchikta. Manaña huchaman yaykuyta atinchikñachu. Cristonchik paskarun huchanchikta. Icha qam kachkanki watasqaraq. Kunan niy Tayta Diosta paskay, paskaway, libreyachiway. Mana allinkunata hinalla ruwachkani, hinalla arrastrachikuchkani, saqra apawachkan kay huchaman. Taytallay Diosllay, libreyachiway ninayki. Haykam amén ninkichik. Alabay Diosninchikta. Amén. Ñuqanchik yachanchik libre kasqanchikta, Santo Espíritu vidanchikpi kaptin ñuqanchik ninchik, Gloria a Dios, aleluya. Hinaspa kusikunchik ñañaykuna. Amén. Chaymi, aleluya, amén. Nirqa apóstol Pablo, manam qamkunapi huchaqa munaychakunqachu. Haykam uyarichkankichik? Gloria kachun Diosninchikman. Manam huchaqa munaychakunqachu. Manam vidaykichikpi munaychakunqachu, nirqam apóstol Pablo. Imaynamá munaychakunqa si ñuqanchik kachkanchik Cristopiña? Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik kachkanchik musuq kawsaypiña. Satanasqa manañam atinmanchu munanchakuyta vidanchikpi. Aleluya. Huchaqa manapunim munaychakuyta atinmanchu libre kaptinchik, Cristonchikwan puriptinchik. Qamkunaqa manañam leyman hinañachu kawsachkankichik. Aswanqa Diospa kuyakuyninpim. Haykam kawsachkanchik Cristonchikpa kuyakuyninpi, Cristonchikpa makinpi. Chaynachu kawsakuchkanki? Imaynam kawsakuchkanki, ñañallay, turallay? Gloria kachun Diosninchikman. Alabay Diosninchikta. Kasukuspachu qam kachkanki? Gloria a Dios. Kachkankichu kay musuq kawsaypi, libre kawsaypi? Amén. Chaynapim ñuqanchik kawsananchik Cristonchik kutimunankama. Cristonchik kutimunankama. Amayá huchaqa qamkunapi munaychakuchunchu. Aleluya. Qam yachankim, munaychakuchkanchu hucha sunquykipi, vidaykipi, umaykipi. Cuidanayki umaykita, imatam qam piensapakunki? Imatam qam rimanki? Sunquyki imam? Ale, ima ukumpi kasqanpi lluqsimunqa hawaman. Chaykunatam qam arreglanayki vidaykita. Arreglay vidaykita sapa punchaw, arreglay. Arreglakuy. Haykatataq Tayta Dios rimapayachkan? Alabay Tayta Diosninchikta. Qamkunaqa manañam leyman hinañachu kawsachkankichik. Aswanqa Diosninchikpa kuyakuyninpi. Aleluya. Imaynam ñuqanchik paypa kuyakuyninpi sutiriqsilla. Sutiriqsilla. Payta yupaychanchik, payta kasukunchik. Gloria al Señor. Allinkunataña ruwanchik. Wiñay kawsaymanña yaykurunchik. Ñuqanchik yachanchikmi, sabes, imam huchapa pagun wañuymi. Chaymi nirqa Romanos 6, 22, 23, huchamanta librakuspam ichaqa Diospa sirvientenña rikurirunchik. Amén. Chayqa allin allinninchikpaqmi. Hinaspa chuya kawsay kawsakuymanmi tukupayninñataqmi wiñay kawsayman apakun. Huchapa pagunqa wañuymi. Diospa quwasqanchikmi ichaqa Señorninchik Jesucristowan kuska wiñaypaq kawsakuy. Amén. Cristowanmi wiñaypaq kawsakusun. Kawsakuchkanchik. Huchata ruwaspaqa maymanmi hucha apakun? Wañuyman. Uyarichkankichikchu? Alabay Diosninchikta, alabay. Alabay ñañaykuna. Haykam rikchachkankichik? Alabay Diosninchikta, alabay. Haykam libriña ñañaykuna, turaykuna. Librim kanchik. Gloria al Señor, aleluya. Imaynam nin Salmo 23, qamkuna yachankichik Salmo 23. Suma sumaq kachkan verso 4. Ima ninmi kaypi? Manchakuypaq tutayaq wayquntaña purispapas manaña manchakuniñachu. Qanmi ñuqallay ñuqawan kachkanki. Varaykiwanmi, tawnaykiwanmi kallpanchakuwanki. Amén. Imataq varan Diosninchikpa qillqan? Presencian, callado. Qanmi ñuqata kallpanchawanki. Pim kallpanchawasun? Allin kawsanapaq, allinpi purinapaq. Pim kawsa, kaws, amén. Pim kallpanchawanchik? Cristo kallpanchawanchik. Mana manchakusunchu. Ama manchakuychu. Saqra nisunki wañurunki chay unquywan wañurunki manam wañunkichu. Tayta Diospi hapipakuy. Hinaspayki niy Tayta Diosta Taytay sanoyachiway, libreyachiway kay unquymanta, kay mana allinkunamanta. Servisqayki niy. Taytay servisqayki. Haykam ninkichik servisqayki nispa. Servisqaykim taytay, arí cuentata qukuniña. Saqra munarqachu qamta servinayta, pero kunanqa servisqayki. Sanoyachiway, fuerzata quway. Gloria a Jesús. Mana manchakusaqchu. Nirqa salmista imaynapiña purispapas mana manchakusaqchu, papallay. Mana manchakusaqchu. Tutayaypiña imaynaña kaspapas, manaña kallpayuqña kaspapas, qammi kallpanchawanki. Cristonchikmi kallpanchawanchik. Manam sapallanchikchu kawsanchik. Purikusun paypi hapipakuspa. Ama manchakusunchu, mana qullqiy kanqachu, mikunay kanqachu, imaytaq mikuymanta wañurqanki. Wañurqanki mikuymanta, hermano Marcelo? Manam wañurqankichu. Tayta Dios mikuchisurqanki. Ñuqapas mana wañurqanichu ni wañusaqchu. Gloria a Dios, aleluya. Quwasunmi mikuyta Tayta Dios. Mikuchiwasunmi, paymi nirqa apóstol Pablo Filipenses llaqtata nirqa, qamkunaqa, aleluya, saminchasqam kankichik. Aleluya. Kasun qamkunapaqa, aleluya, kapusunkichikmi imapas. Paymi qusunkichik. Imaynam pay dueño imapas, paypa makinpim imapas. Yachankichu chayta? Makinpim imapas. Chay ama manchakuychu. Aleluya. Hinaspayki qam procuray kunanmanta qillqata liyiyta. Procurasun. Fuerzata hapisun. Tiempochakusun. Imay tiempotaq liyina horas, Biblia liyina horas, tuta tutamanta, tutayaykuymanta. Kunachallan culto tukurunqa, manaraq puñuchkaspayki huk urallapas qam liyinayki, liyinayki Bibliata, Nuevo Testamento llapallanta huktawan, Antiguo Testamento huktawan, huktawan, waranqa veces, 5000 veces, ima haykakamapas liykuy, liykuy. Ama nichu ña tukuruniña, mana, imata entenderanki. Umaykiman lliw churanaykikama liyinayki, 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 liy, liy, liy Bibliata. Ñawinchanayki, ñawinchanayki Bibliata sapa punchaw, sapa punchaw. Imapaq? Hatun yachayniyuq kanaykipaq, umayuq kanaykipaq. Wakinkuna yachaq tukuqña, imapaq liyisaq, ganasaqchu, Chaykunata ama qhawaychu, qam kikiyki liy Bibliata. Amén. Aleluya. Nirqamiki Señorninchik Jesucristo, qamkuna yachankichik. Conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Nin castellanopi. Qamkuna yachanaykichik chiqap kaqta. Imam chiqap kaq? Cristo, pero qillqanwan. Cristo qillqanwan. Chaymi qamkuna libre kankichik. Chay chiqapmi libreta qamkunata kawsachisunkichik. Kawsachiwasun libre, libertad. Libre, pero mana esclavo, saqrap esclavonchu, ni aychanchikpa esclavonchu, manam chaynachu kasun. Gloria al nombre del Señor. Amén. Ima sumaqmi Diosninchik ñañaykuna. Ima allinmi Diosninchik. Gloria a Jesús. Así que tukuykunanchikpaq liyikusunchik. Aleluya. Segunda de Pedro 2, 20, 21. Kaynata nin, Segunda de Pedro capítulo 2, verso 20, 21. Ninmi kaynata. Salvaqninchik Señor Jesucristota riqsichkaspaqa kay pachapa qanra, uyariychik, qanra kaninkunamanta wanakuchkaspa kasqallan wichisqa hinasqa chaykunawan vencichikuq runaqa ñawpas kasqanmantapas aswanraqmi rikurirun huchasapa. Paykunapaqa aswan allinqa kanman karqa Diospa chuya iñiynanta mana riqsinmi aswan allin kanman karqa. Amén. Aleluya. Riqsichkaspaña chuya kamachikuyta qipanchaspa qipanmi kutikunku qipaman. Amén. Chaymi sutin apostasía. Kunan kachkanchik tiempo de la apostasía. Pikunam wakin tiempopi Tayta Dios kuyaqkuna sumaqllataña servikuq kunanñataq mana munanñachu rebelarukunku. Amén. Chaymi chayna runakunaman, chay Biblia riqsiqkunaman, qipaman kutiqkunas llakipaq purinku. Chaymi nin mejorpas ama riqsiwaqchu karqa kay ñanta. Amén. Chaymi Tayta Dios, aleluya, makintaqa, gloria al Señor, qayachkanraqmi. Está con los brazos abiertos para recibir. Amén. Hinaspapas nin qamkunaqa kanaykichik. Primera de Corintios 8, 9. Ichaqa waqaychakuychik. Amén. Waqaychakuychik, waqaychakunanchik ñañaykuna. Yanqataq libre kayniykichik huchallinman pisi iñiykunaman apasunkichikman. Amén. Qamkunaqa yanapa ñuqanchikta Tayta Dios, aleluya, salvawanchik wakinkuna yanapananchikpaq, wakin mana atiqkunata rimapayananchikpaq, mana ley yachaqkunata leyichinanchikpaq, kay reflexionman apananchikpaq, kay hatun trabajo kachkan iglesiapaq ñañaykuna. Imatan qam ruwachkanki? Yachachichkankichu llaqta masiykiman? Aleluya, yachachinaykis. Chaypaqmi Tayta Dios husunki. Kay qillqata haykam entenderunkichik. Sichu entenderunki kay qillqata, paqarinpunin puririnayki. Rinayki. Sichu mana ruwankichu, Tayta Diosta mana kuyankichu, qam esclavo kachkanki. Aychaykipi esclavo. Atinkichu, mama rimayta atinkichu. Atinkim. Chaypaqmi mañakunki. Amén. Chaypaqmi mañakunki. Haykam rinkichik predicaq. Haykam kasukuqkuna kachkankichik. Dama, caballeros, jóvenes. Amén. Gloria chaypipas qam rinayki, hinalla rinayki. Wak provinciakunapi obrerokuna llamkan sumaqta. Imaynam paykuna purinku. Hermanunchik Ananías, Quilcata lawpi, amén. Purichkanku, almakunata ganaykuchkanku, richkanku llaqtachakunaman, paykuna uyarichkanku Diosninchikpa qillqanta. Chay obra allin paypa ruwasqan, Tayta Dios hamuspam paykunata premianqaku. Aleluya. Mana facillachu purichkanku chakiwan saykuspa o wanta qipiykuspa. Qamñataq kaypi puñuchkanki. Amén. Aleluya. Alabay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Sayariykusunchik. Amén. Tayta Diosninchikta niy. Taytay, imatam ñuqa ruwachkani? Tropiezochu kani, bendicionchu kani? Taytay, chay falso pastorkuna hinachu purichkani, llutankunata uyarispachu? Taytallay, yanapaykuway. Hamuy Santo Espíritu, Chuya Espíritu hamuy. O requema vaya sile bebeyke. Papallay Diosllay, qam riqsinki wawaykikunata, paskay taytay. Wakinkuna watasqa purichkanku. Y requema vaya se aychampi purichkanku. Sichu chayna qam purichkanki hamuy altarman. Hinaspayki willakuy Tayta Diosman. Imayna purisqaykita. Hinaspayki kutiri. Aleluya, kutiri vida espiritualman. Fuegoman kutiri. Y requema vaya se, Padre Dios, aleluya. Contentarukunki mikuyta tarispa, mana mikuyllachu kay evangelio, kay evangelio ayuno, oración, predicación de la palabra, kayman wakman riymi ñañaykuna, y releveykima arriba babayke, taytay aririsaqmi, predicasaqmi, willakusaqmi, qamman kachun gloria, alabanza, taytay kay haya viday, Jesucristo hamuy vidayman, yo te recibo como mi Señor, chaskiykim papallay, chaskiykim papallay, hamuy vidayman, servisqaykim papallay, aleluya yanapaway, hamuy chuya espíritu vidayman, oh maravilloso, precioso, kuyaykim papay, yupaychaykim taytay, yupaychaykim. Aleluya, aleluya. Kuyaykim taytay haway llaqtakunata, haway taytay almakunata, haway taytay wakcha warmita, wakcha qarita, wak llaqtakunapi waqachkan kanchu pipas rimapayaynin, kay allin willakuyta apay, kay Betel Radio taytay uqarichun programanta mastara, iskay kamallapas taytay uqarichun. Aleluya, qam tukay taytay, kay directivokunata papallay, urrile bebebey kima arriba vayase. Aleluya, aleluya, aleluya. Cristo hamuy vidayman ni hamuy vidayman, Chuya Espíritu hamuy vidayman, cambiay vidayta taytay, chinkasqaraqmi kachkani, chinkasqaraqmi taytay rikukuni, Santo Espíritu hamuy vidayman. Taytay kay tukupay tiempokunapi entiendesaq imayna kasqanta. Taytay ñawinchachiway qillqaykita. Ñawinchayta munani yachachiway Espíritu Santo. Salvay papallay llapallan llaqtakunata salvay, salvay. Qanman kachun gloria, alabanza. Qanman kachun gloria, alabanza, aleluya. Gracias Taytallay. Gracias papallay, aleluya. Gracias Jesús. Gracias. Gracias Taytay. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Aleluya, aleluya. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Santo, santo tu nombre. Aleluya, gracias Tayta, yanapaway. Yanapaway, Taytallay, yanapaway. Gracias tan qunchik Diosninchikman. Sitiochaykiman rispayki, aleluya, gracias ni. Gracias ni Diosninchikta. Aleluya, aleluya, gracias. Amén, gloria a Jesús. Amén, chaskikunchik, saludokunata, haykam chaskikunchik. Chaskikunchik. Amén, gracias. Ñañallay Dina Ore Sánchez, Tayta Dios saminchasunki. Miguel Ángel Salazar, Jesusa Zavala Mariela, Colaca Claudia Gutiérrez, Irma Vázquez, Regina Estupillo, Tayta Dios saminchachunkichik llapaykichikta. Hinaspapas Wilder Yucra mañakamuchkan. Aleluya, unquchkan, mañaykukusun, ayllunkunapaqpas. Amén. Gloria al Señor. Natividad García, Tayta Dios saminchasunki. Toribio Chilingano, Hasani, Teófilo Barrios, kusikunchikmi, ñañaykuna, kay ayllunchikkuna. Amén. Amén. Cristopi ayllunchikkuna. Napaykamuwanchik llaqtakunamanta haykan kusikunkichik. Amén. Tayta Dios saminchachun hinalla qamkuna ñawpaqman riychik ñañaykuna turaykuna. Amén. Gracias tan junchik. Aleluya kay radio. Amén. Radio. Gloria al Señor. Amén. Kay 104.7. Amén. Allin willakuy lluqsichkan ñañaykuna radiokunapipas. Aparte de Betel. Amén. Chaymi mañakunanchik kay qillqa llaqtakunaman chayachun, runa masinchikkunaman, llaqta masinchikkunaman. Amén. Aleluya, makichaykita uqariykuy. Mañaykukusunchik llapallanpaq, mañaku llapallanpaq Tayta Dios saminchachun kay saludukuna apachimuwasqanchikman, especialmente Wilder Yucra, papallay Diosllay, urrikila vayasen. Mañakuykikum llapallayku quechua rimaqkuna, llapallayku papay Wilder Yucra, Yucra. Sanuyachiy taytay. Levantay taytay, uqariy kay wawaykita. Llapallan unquqkunata taytay, uqariy, wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Ikama arriba vayose. Aylluntapas, aylluykutapas, guardawayku kay ukupipas, pipas unqusqa kaptinqa, qampuni sanuyachiy, kunanpuni, Espíritu Santo de Dios, Jesucristo de Nazaret, la sangre de Cristo tiene poder, atiyniyuqmi kanki. Atiyniyuqmi kanki, taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias, taytallay, Diosllay. Kuyaykiku, yupaychaykiku. Aleluya, qamtam qatikuykiku. Chaypi niy, gracias niy. Gracias, papallay. Qanmi taytay sanuyaykachiwanki. Qanmi kusichiwanki. Qanmi taytay ñuqawan. Arí, rimasqaykitam taytay kasukusaq. Ruwasaqmi niy, ruwasaqmi. Aleluya, kasukusaqmi. Gracias, taytay, chayllam kasukusaq. Aleluya. Gracias, Padre. Disponibilidad. Chayllam taytay ruwasaqmi. Qillqaykitam ñuqa ñawinchasaq. Qamta maskasqayki, papallay. Rimapayasaqmi runa masiyta. Wasiykimanmi apasaq, taytay. Salvación tarikunanpaq. Qam qispichinaykipaq niy. Gracias, taytallay. Gracias. Amén y amén. Haykam amén ninkichik ñañaykuna. Amén. Despedikunchik ñañanchikkunamanta, turinchikkunamanta, Tayta Dios saminchasunkichik. Dios mediante kaypi kasun martespi. Amén. Llapanchik doctrina, gloria al Señor. Jueves, jovenkunapas kanqam huk hatun. Ancha sumaq Jesús nillayqa, utqaymanñam kutipamunqa, inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Imaninkim purimasilla, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyamasillay, Jesus mana pusasuptiki. Imaninkim tiyamasillay, Jesus mana pusasuptiki. Señornillay kutimuptinqa, urqukunam tuñiri. Maskasunyá Dios Taytanchikta turiykuna ñañaykuna sapa punchaw. Aleluya. Qatikusunchik Dios Taytanchikta. Amén. Gloria al Señor. Aleluya.